pobres, violencia, alcohol, soledad, enfermedad, contaminación y robo. Acá unos que hicieron un robot y entonces con todos estos deseos y muchos más que escribieron los chicos, largamos No a las tareas aburridas, sí a las tareas. Sí a las tareas no aburridas. Todo el mundo a moverse, vamos. Vamos a acompañar con las manos, a ver, fuerte. Lo escucho, vamos. Que va a hacer mucho frío acá. ¿Y el puto está por acá? Ahora empieza a entrar y empieza a sumar a la gente. Ahora que empiece a caerse eso. ¿A dónde hace frío? Fuera, Macri, fuera. Y acá se va todo lo malo, los deseos que queremos borrar. Ahí se quema todo.